because frankly speaking, we also wanted to understand what happened last year, because actually we met our targets. The targets that we had arranged with our dealer partners, the targets that we had arranged with our counterparts in Germany, we had met. Yeah, so our assessment that we started in the beginning of the year of what the year could look like was admittedly rather on the conservative side, because the basis of our assumption at that time was that this would be something like the Chongqing crisis, with a very heavy dip in the first year and then a very, very slow recovery over 3 to 4 years. What we know now, looking back into last year, is it's not like that crisis at all. We see that the overall luxury segment, as adverse to the general car sales, has not suffered, has not been impacted by that much of what we've seen with general car sales than we anticipated. ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ายอดขายที่เราขายไปปีที่แล้วคือ 1613 คันนั่นเป็นยอดที่เราไม่ได้พลาดเป้าอะไรนั่นคือยอดที่เรา agree ตกลงทำความเข้าใจระหว่าง Mercedes-Benz ประเทศไทยผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วก็ Mercedes-Benz AG ที่เยอรมันว่าเรามีการคุยกลยุทธ์ปรับการขายการผลิตทั้งหลายแหละเพื่อให้แมทช์กับสถานการณ์โควิด -19 สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยที่เรามองแบบว่ามันน่าจะเหมือนต้มยำกุ้งไครซิสคือมันน่าจะดิฟลงไปปีแรกเนี่ยน่าจะดิ่งเหวเลยแล้วน่าจะแย่อยู่เงี้ยทรงอยู่เงี้ยอีก 4-5 ปีแต่สถานการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันกลายเป็นว่าเจ้าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรกับตัว Luxury Car Segment สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราในปีนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากแผนการที่เราวางไว้ Let me just add something quickly, because when we in the middle of last year then found out that the recovery goes faster than anticipated, we had increased our plans somewhat, and then the other thing hit us, unfortunately, where we lost a few hundred units. That was the availability of product, especially in the volume critical market of the newly introduced GLA and A-Class that we had brought to the Thai market. So we had a few weeks delay because the trainers that we normally get from Germany to help us and support us in our ramp up and do the quality audits at the end of that time, they arrived with a delay of 6 to 8 weeks. We had to start our process a little bit slower than anticipated, and we lost a few hundred units. So if you add that to the overall volume outcome of last year, we're actually fine. Because that was very difficult to predict and not anticipated in such a sense. So if you ask the question, what do we do different this year? We don't think we have to do a lot different. We still have the largest basis of customers in our brand in this country. We're bringing a significant amount of attractive new products into the marketplace. We're working very, very hard with our dealers on even better customer services support looking forward. The digitalization will make our dealer partners and ourselves even more efficient than we've been in the past. And with some of the other dealers increasing also their MAR 2020 orientation, we know that we have the highest standard of customer orientation in the marketplace. That gives us enough confidence as well as relaxation that we don't need to worry about anything, not this year and not the following year. ตอบคำถามว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรไหมก็คือจริงๆแล้วตอบชัดเจนว่าเราไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับเราไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรที่รับสถานการณ์สำหรับปีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือแค่อธิบายว่าจริงๆแล้วเราพลาดยอดขายนะครับที่เราควรจะขายได้อันเนื่องมาจากโควิด -19 เพราะวิศวกรที่ต้องบินเข้ามาเพื่อ approve เพื่อเป็น quality audit ของรถอย่าง GLA หรือ A-Class ที่ทำ local assembly ในประเทศไทยมันดีเลย์ออกไป 6-8 อาทิตย์หายไป2 เดือน 3 เดือนพอไอ้ตัวรถที่มันควรจะต้องผลิตได้จริงๆนายบอกหลักร้อยแต่จริงๆแล้ว compact car เป็นหลักพันที่เราหายไปเพราะว่าเราแรมอัพไม่ทันนะครับก็น่าจะเป็นข้อเดียวที่ทำให้เรามองว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะไปแก้ไขได้ก็เป็นปกตินะครับแล้วก็พอมาปีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแผนการทำการตลาดปีนี้เนี่ยก็จึงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่ต้องกังวลว่าปีนี้เราจะต้องทำยังไงแล้วไม่กังวลปีนี้แล้วก็หมายถึงปีถัดไปด้วยที่เราก็ไม่ได้ต้องกังวล We were more worried about our dealers and profitability
And we decided knowingly we did not want to push volume into the marketplace. Yeah, volume getting stuck with dealers is very bad for their bottom line. They have to finance a lot of cars, and if there's no demand, then bad for them. Now, in order to keep a network functioning, profitable, we need to also be cautious of the situation on their side. And in that sense, yes, we were planning a little bit less aggressively than we did in 2019. 2020 was a year for us of consolidation. And that has sometimes consequences. We realize that. But that's why you also see us very relaxed at the moment when we look into 2021. Because we know where our strengths are, we know what we can do well, and we trust, first of all, in our network and our dealer partners, and we trust also in the confidence and in the support of our customers. We have more customers in the Thai market than any other luxury brand has by a significant margin. สิ่งที่ทางผู้บริหารของ Mercedes-Benz ประเทศไทยเขาโฟกัสเนี่ยเขาโฟกัสที่ business partner ก็คือ dealer หรือ authorized dealer ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินสถานการณ์จากปี 19 มาปี 20 โดยคำนึงถึงความอยู่รอดความสมบูรณ์ของดีลเลอร์ไม่ใช่ว่าเราเอาลดวอลลุ่มอะไรก็ได้ปะแล้วก็ดันไปให้ดีลเลอร์ซึ่งดีลเลอร์ก็จะต้องแบกรับภาระที่เป็นสต็อกเป็นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเราจบปีที่ผ่านมาเหมือนอย่างที่คุณโรแลนด์บอกตอนแรกว่าเราจบปีที่ผ่านมาโดยเราไม่ได้พลาดทาร์เก็ตอะไรเลยที่เราตกลงกับเมืองนอกตกลงกับดีลเลอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเคลียร์เพราะว่าสิ่งที่คุณโรแลนด์บอกว่าถ้าเราจะต้องเตรียมตัวหรือเราจะต้องอะไรมากมายเราจะต้องเศร้าส้อยอะไรอย่างนั้นก็คือเราก็คงไม่มานั่งรีแลกซ์กันยิ้มแฉ่งกันอย่างนี้กับสถานการณ์ปัจจุบัน